Kado Neli Rajipkro Hampang Karberat Pan Ithetini Alam Pachinia Pan Nili Labangso video upload lo Corona Labangso ke somen karjulong pen rat tumi phere dolo bonda phere nangni Labangso ke so amen karjulong meldum phere nangni itung le chere chalo pulo tangte ba intirvet le pen le dolo pulo tangte itung Labangso ke so pen akelo do onji Labangso corona ke so ke China se ke chengbusi tame non ke at least 183 update long le damelo Labangso 183 update along Labangso keso ki untung ke les 2,55,811 abang phobang phipan la so keso ki undam lo la songbong hele surik ke abang phobang phi Labangso keso joine apran dami jilo ang indiang bong ke nonmat ke bang phobang phi apran dami jilo bonta bita ke me la poson hello je nitum assam en karbi anglong ken no anta Labangso keso pen apran ke dam pukar jong la pen effect pugar zunglan man suspected ke dulu se affected pugar zunglan sita lale awe ban onda na lilang pule ning karong pen tum bang jipo jipi pen prangson kicingki irike che o bang che o pu pedesimi atheme Labangso keso api ken to me pen chichar se me thongle la hai to men mane pen mane inut pen bangni bang thoson la so keso dam juta hai na situm chiri nang po angge lanom nitum ha karbenglong owe kimitum risomatum ha ke Kerala taho Bangalore taho taso Pune taho Maharashtra taho nane ni lahai sai claim dam tumdu hadak lahai ke sole dam elo la so ke sopi la si hadak pen la karbenglong taho somartum ke wang tum ta dolo la si nangli tum ke wang pe men hemalo dojoy nangni ba chepatu nangni lage so ki patu ke so ba ke thra ke so kali ban nangle ke so bang pu le jematha nang ne themane so ke so pin nang dun juita hai la si nangni pe nangli hem nang ke lepen nang peri kon madu la hai de tol lang pen lang kar om pen de tol lang pen la hai dom chok pa me cham pa me le pakreng ngoi ang nangli me thang da de tol lang pen sabun pen chepang thir vet pen nang lang ching no ang ke list for 14 days la hema sor pen tame jit poji pita rong sor tum pen tame nang li chingwu tum de nai iri chi on nang ni bang chi on nang ni de nai anche Labangso lam la songbong le nang li pini nang phogi su dokok ta hai ke pasere pasi dokok ta hai singjam pin dokok ta hai la sol pulon de nang li hospital da mo doctor pen chingi daming noi kalte rong long la asa worker tum do la tum bena chingi noi ko sonsi la 14 days ke do nei ma ke thak nei ma la hai lam lo ange tum lam chinki pusita me tum non lo lam chinki pusita me munitum ben it men iri chi od edet nei chabam bedet nei ange at least 1 meter distance pen tum chinki nei cha tham nei ange la songbong tum la somartum la ningkan kep pen akibitum again ningkan trok kep pen akesartum tum han mane 60 and above and 10 and below somartum akesartum han la so coronavirus api mane men attack mane tum riso mane intang muchot pen da somartum da akesartum somartum hala Labangso ke so piban nangun paphang deti athema alang tum auk ar lo ke do immune body par immune system bang ajakong indo hoititi lasi lahai api men attack deti nangun deti lasi lahai nitum immune body immune system ne pang tangi pulo tang ti tum la vitamin C chenapo mate hanthor lo chulo pulo tang ti tum auk ar lo ke do immune system ba immune body bang intang po ladet kali tum la yoga ta ho la mild exercise ta jogging binet exercise la ok chapar om phani chapar om ho lo pun hemar lo matami to hong nam de ta chok e ok le ar om lo pulo tang te la tum la e ok apran e ok ar lo ke do la immune body ba intang lo pulo tang la so corona virus api bang tum phan nang tong na elo ladet kali ni tum non la monit crowd please avoid the crowd at least for 14 days for avoid the crowd ke men tum la monitang bong ba manila nang chingki cha tham men pasi pulo tang tum iri pen chedana han son chto nai kalte pe pen tam to thon chidi het nai achi tam hang pu chita wa nai men apha son pase fruit ba pase phak nang nai tum angke nolom ke la hai la tum la at least 14 days phang do somar to ma ke sa tum hong pa tham de simi angani tum ta un an ke hemalu si dokok ni athering itu atheng dam nang kok ta hai dam lu pul de ke wang chewang thu hong pen chewang thu angke hem pine asai klem phin tum ni sabun pen ja sabun da melo lang ke vai pen kali sabun pen itu un an tu at least for 20 second
seconding koi bak pen tum so iri checham hoi kali checham so check up meaning so iri on man up to this dangan ho up to your this person tum la iri checham nai angke batai nalusin nang liko ama chechamun pon se mil tum phan angke men la iri checham se pin pen tum la make mate no no kan em hola chi out eden nai angke nolong la hand sanitizer ta dolo la hand sabuna vedet sita men sabun itun chepon kriune la hand sanitizer la ka solo you can take just portable just as a pen abong so tado abong theta do hand la chibing jambrong long ta chibi pon melo pocket long la chepon melo gari re tun gari no chibing angi pini ke chop hang ta ho ma pini sai pini hormo hota ki out phang gari vek data phi ba bike vek ka phi cycle ke phi la hand sanitizer men tu mi ri to la son ja proof la tum la iripen la chewen melo angi head mask do lang nom la mang chipung ape pharmacy long nam long la hai seta la hai mang son chipung hen nai rong sort tung la long le de tai la sin tung la pe do lo pe ja ta pe ta cho ba tu po ho pen da cho tung hai ko chipung me la ke khong ke dam na ne ke dam ta ching ke chata ne mang chipung la ke thera galam allo ne karjunga ten ke no dipu ba karbiang long tu no anta la hai mask ta hand sanitizer la hai use bang kompik lang to bang tu ma ke ba 10% kalis at least 99% 90% abang pho bang kitu la hai use log sa karbiang long pon use ilang sin da karjulong sita la hai ke chireni pon la hai le tu ki use simi la ni tum use this mask and sanitizer asi angke la hai men la tum la ke pas I ta ho ipu ke so polo tang te tum to join ang ni la hai men doctor long tam la tum la chingki che tham da ni blood test nei la hai angke non ne baru karjulong ke pini newspaper se ke long ino dipu bang phu mane sopi ke so joni elaba na ne se ke do dam tho cheklo joni wangde da phialang le phu ke so do kong la sialang li phana suspected is not affected non result long le suspected to sialang li phana blood test kenelo angke lang li phana hem sortum phana kaprek si bikong lo isolation bikong lo la sialang li tum phana hem pen pabar be de similar lang tum da angke la blood test result nang le let's hope for the better la result mane negative le pawang na angke la non ke wang this one tomorrow 22nd March ke nitum la kadoko eta appeal pala kenilo prime minister lo kan appeal lo ye la jonta curfew please observe jonta curfew from morning 7 am to 9 pm to save ourselves, to save others, to save our country, for betterment of myself, yourself, and all for our country, to save our whole country, whole country. Dome thakni kardom.